061 Bestimmungen der Bundesrichterinnen und Bundesrichter im Losverfahren Justizinitiative Volksinitiative. 20061 Désignation des juges fédéraux par tirage au sort, Initiative sur la justice, Initiative populaire. Ich begrüße die Berichterstatterin Frau Steinemann und Herr Maître und wir kommen zur allgemeinen Aussprache. Im Rahmen der allgemeinen Aussprache werden wir auch die Minderheiten Martin Minli auf Rückweisung der Vorlage und die Minderheiten 1 Martin Minli und 2 Arslan für einen direkten Gegenentwurf behandeln. La vice-présidente vous informe que dans le cadre du débat général, les propositions de la minorité Martin Minli pour renvoyer le projet ainsi que les deux propositions, une Martin Minli et Arslan pour un contre-projet direct, seront traitées dans ce débat général. Die Berichterstatterinnen haben sogleich das Wort, danach folgen die Minderheiten. Madame la Présidente, Madame la Conseillère fédérale, chers collègues, l'initiative dont nous parlons aujourd'hui a été déposée le 26 août 2019 avec près de 130 000 signatures valables et elle prétend renforcer l'indépendance des juges fédéraux vis-à-vis des partis politiques, tant lors de leur nomination que lors de leur élection et réélection. Cette initiative prévoit principalement 4 objets. Le premier, c'est que les juges seraient désormais élus par tirage au sort, mais après avoir été présélectionnés par une commission spécialisée indépendante qui aurait opéré cette présélection sur la base de critères objectifs quant à leurs aptitudes professionnelles. Troisièmement, les juges ne seraient, avec cette initiative, plus soumis à réélection, mais seraient en quelque sorte élus à vie, ou plutôt jusqu'à l'âge de leur retraite, majorés de 5 ans. Enfin, cette initiative prévoit la possibilité de révoquer les juges au tribunal fédéral si ceux-ci ont gravement et intentionnellement violé leur devoir de fonction ou se trouveraient en incapacité d'exercer leurs charges. Le 6 novembre 2020, la Commission des affaires juridiques du Conseil national a décidé d'étudier la possibilité d'un contre-projet pour améliorer finalement le but voulu par cette initiative, c'est-à-dire améliorer l'objectivité de la nomination des juges. La commission sœur des États de justesse a décidé de laisser la commission des affaires juridiques du national poursuivre ses travaux sur la question d'un contre-projet et ne s'est pas prononcée sur le fond. Le 15 janvier 2020, la commission des affaires juridiques du Conseil national a étudié les contre-projets. Il y en avait 2. Ce sont les minorités qu'a évoqué Madame la Présidente tout à l'heure. Un contre-projet indirect qui vise au renvoi en commission pour modifier la loi. Et je précise la loi parce qu'on verra que cette initiative pose des problèmes de constitutionnalité. Et puis un deuxième contre-projet qui, lui, est direct et qui serait chargé de traiter, d'introduire dans la Constitution la possibilité de révoquer les juges au tribunal fédéral et éventuellement avec une durée limitée de leur période de fonction. Au final, et après les nombreuses auditions et débats qui ont nourri la Commission des affaires juridiques du Conseil national, eh bien, cette dernière a estimé que cette initiative posait plus de problèmes qu'elle n'en résolvait. Premièrement, certains points nécessiteraient une modification de la Constitution, ce qui de facto implique que cette initiative ne peut pas faire l'objet d'un contre-projet indirect. Et puis deuxièmement, et plus fondamentalement, cette initiative part d'un postulat erroné, voire tendancieux, à savoir que les juges du tribunal fédéral ne seraient ni neutres ni indépendants. Or, rien dans l'État ne permet ou n'indique que ces accusations ou ces soupçons seraient fondés et justifiés. Troisièmement et plus généralement, le système actuel fonctionne, c'est l'avis de la Commission. L'élection des juges par la commission judiciaire actuelle et donc des représentants du peuple garantit leur légitimité et la reconnaissance de leurs décisions.
La composition du tribunal fédéral actuel selon les règles en vigueur garantit en outre l'équilibre et une juste répartition en matière de genre, en matière de provenance régionale, donc en matière linguistique, et enfin une juste répartition des valeurs politiques, c'est-à-dire une juste représentation de la société. Enfin, les modifications envisagées par l'initiative n'amènent aucune plus-value. C'est à une large majorité les conclusions de la Commission des affaires juridiques et qui a également conclu à ce que finalement une élection au tirage au sort était pour le moins insolite dans un système comme le nôtre et que les lois du hasard ne devaient en tout cas pas et ne pouvaient en tout cas pas remplacer celles de la démocratie. Le tribunal fédéral, en un mot commençant, n'est pas un casino et ses juges ne sont pas des chevaux de course sur lesquels on pourrait tout simplement miser. Au vote final, la Commission vous encourage à rejeter cette initiative par 23 voix contre 0 et 3 abstentions. S'agissant des contributions aux partis politiques, eh bien, la Commission des affaires juridiques a décidé d'ajourner l'examen de l'initiative Valty visant à interdire les contributions d'élus et les dons aux partis politiques. La Commission a en effet estimé qu'il était plus sage d'attendre les résultats des débats de ce jour et du traitement de ce jour de cette initiative pour aborder la question. Je vous remercie. Ja, geschätzte Frau Vizepräsidentin, geschätzte Frau Bundesrätin, liebe Kolleginnen und Kollegen. Am 26. August 2019 ist die Volksinitiative Bestimmung der Bundesrichterinnen und Bundesrichter im Losverfahren, die sogenannte Justizinitiative, mit 130.100 gültigen Unterschriften eingereicht worden. Etwa ein Jahr später hat der Bundesrat dem Parlament die Justizinitiative ohne Gegenentwurf und ohne Gegenvorschlag zur Ablehnung empfohlen. Ihre Rechtskommission hat am 5. November 2020 die Volksinitiative beraten mit einer Anhörung der Vertreter des Initiativkomitees mit dem Präsidenten der Richtervereinigung und in Anhörung von Rechtsprofessoren. Zunächst kam die Kommission mit 13 zu 11 Stimmen zum Schluss, dass die Volksinitiative Fragen der Organisation der Richterwahlen aufwerfen, die einer vertieften Auslegung würdig seien, und gab zunächst bei der Verwaltung mehrere Varianten eines direkten und indirekten Gegenvorschlags in Auftrag. Sodann wurden Fragen wie die der Vorselektion einer allfälligen Fachkommission, die beigezogen werden soll, einer allfälligen einmaligen Wahl auf eine fixe Amtsdauer mit Abberufungsrecht oder stillen Wiederwahlen und der Mandatsabgaben und deren Konsequenzen besprochen. Gleichzeitig wurden die Fragen der notwendigen Änderungen der Verfassung und der Gesetze erörtert. Ihre Rechtskommission sieht indes keinen Handlungsbedarf und beantragt Ihnen mit 22 zu 0 Stimmen bei 3 Enthaltungen in Übereinstimmung mit dem Bundesrat diese Initiative ohne Gegenvorschlag den Stimmbürgerinnen und Stimmbürgern zur Ablehnung zu empfehlen. Die Volksinitiative stellt die Amtsträger ans höchste Gericht der Schweiz auf 4 neue Pfeiler. Zum einen wäre da die Einführung einer einmaligen Amtsdauer und damit die Abschaffung der periodischen Wiederwahl für unsere Richter in Lausanne und in Luzern. Eine Wahl durch die Bundesversammlung und eine Wiederwahl alle 6 Jahre würde damit der Vergangenheit angehören. Zum Zweiten wird ein neues Abberufungsrecht vorgeschlagen. Die Initiative sieht für spezielle Fälle wie etwa schwere Verletzung der Amtspflichten eines Mitglieds des Bundesgerichts eine Abberufungsmöglichkeit vor oder beispielsweise, wenn diese Person aus gesundheitlichen Gründen nicht mehr in der Lage ist, dieses Amt auszuüben. Des Weiteren würde die Auswahl der Bewerberinnen und Bewerber durch eine neu zu schaffende Fachkommission erfolgen. Statt der Gerichtskommission des Nationalen Ständerates würde eine nicht genauer vorgegebene Fachkommission neu über die Zulassung der Kandidaten zum Bundesgericht entscheiden. Gegen ihren Entscheid sind keine Rechtsmittel vorgesehen. Und viertens würde die bisherige Wahl durch ein Losverfahren ersetzt. Die Initianten sehen einzig in einem Losverfahren die Chancengleichheit garantiert. Ein Zufallsgenerator würde dann künftig über die Anstellung als höchster Richter entscheiden.
In der Schweiz gehören die Richterinnen und Richter in aller Regel einer politischen Partei an, gewählt werden sie von der Vereinigten Bundesversammlung. Das Parlament bemüht sich darum, die politischen Verhältnisse auch an den Gerichten abzubilden. Die Initianten stören sich am Umstand, dass heute faktisch nur Bundesrichterin oder Bundesrichter werden kann, wer sich einer im Parlament vertretenen Partei anschließt. Die Justizinitiative möchte diese, dem eigenen Wortlaut zufolge, sachlich unnötige und unter dem Aspekt der Gewaltentrennung unerwünschte Abhängigkeit der Bundesrichter von den Parteien und von der Politik beseitigen, kann der Homepage ihrer Initiative entnommen werden. Das ist ihre Ausgangslage, um ein völlig neues Wahlsystem vorzuschlagen, allerdings nur für die Richter am Bundesgericht. Dabei sind ja unsere Richter keineswegs auf die alleinige Unterstützung ihrer eigenen Partei angewiesen. Bürgerliche Abgeordnete wählen in der Bundesversammlung linke Richter, linke Abgeordnete wählen Richter als Vertreter bürgerlichen Parteien. Das ist auch ein wichtiger Teil der Unabhängigkeit. Die richterliche Unabhängigkeit ist formell in Artikel 191c der Bundesverfassung statuiert und wird von niemandem infrage gestellt. Es werden auch Kleinstparteien angemessen mit Richterposten bedacht, um freiwillig alle Minderheiten in die Gremien und Entscheidungsprozesse einzubeziehen. Das geht in der Schweiz bekanntlich auf eine lange Tradition zurück. Es gibt keinen Hinweis, dass sich das schweizerische Richtersystem nicht bewährt hat. Auf Ebene der ersten Gerichtsinstanz, in der Regel als Bezirksgericht bezeichnet, besteht überall Volkswahl, eine Überlieferung aus der germanischen Rechtstradition. Auf dieser Stufe werden durchaus auch parteilose Richter gewählt, die sich selbst portiert haben. Auf Stufe Kantonsgericht und Bundesgericht erfolgt die initiale Wahl immer aufgrund eines Vorschlags einer Partei. Ob sich die Richter vorher parteipolitisch betätigen oder dies während ihrer Tätigkeit als Richter tun oder immer noch tun, hat noch nie eine Rolle gespielt. Sollen die Mandatsträger des höchsten Gerichts auch in Zukunft auf erfahrenen Richtern sich die Mandatsträger des höchsten Gerichts auch in Zukunft aus erfahrenen Richtern rekrutieren, so würden auch hier hauptsächlich Parteimitglieder oder ehemalige Parteimitglieder zur Verfügung stehen. Heute nimmt die Gerichtskommission des eidgenössischen Parlaments eine Vorselektion der Kandidatinnen und Kandidaten vor. Die Rechtswissenschaftler bescheinigten der